Nú ætlum við að skoða aðeins Arduino borðið sem að er svona það sem við ætlum að fást við í þessari viku. Nú í fyrsta lagi þá er Arduino verkefni sem að var til á Ítalíu fyrir nokkrum árum síðan og gekk að einfalda út á það að búa til, má segja, einfalda tölvu sem er raun bara svona lítið borð eða hérna móðurborð sem inniheldur örgjörfa, minni, hérna USB tengi, rafmagns inntak og hérna og það sem heitir hérna pins eða hérna pinnar og sem við sjáum hérna. Nú þetta er reyndar hérna borð sem til í sem sagt mjög mörgum útgáfum og við förum að sérna inn á heimasíðuna arduino.cse að það sjáum við hérna svona það er helstu. Við erum að nota Arduino Uno sem er svona einfalda útgáfan. Svo höfum við líka yfir að ráða hérna, eða við getum fengið okkur þetta sem heitir Arduino Lilypad sem að er sérstaklega nota til þess að hérna sauma inn í föt ef að við erum að fara að búa til eitthvað tæki sem á að vera hægt að hérna klæða sig í. Og ýmsar fleiri útgáfur, það eru svona með mismiklu minni og misöflugar og þess háttar og það er hægt að fá líka alls konar hérna auka hluti ofan á þetta. Hérna erum við með Arduino Ethernet og það er hægt að fá Arduino sem er með vefþjóni og alls konar skemmtilegt. Ég ætla að reynda að skipta núna aðeins hérna yfir í sem sagt, webcam sem er með hérna sem að sýnir sem sagt, þetta borð sem að við erum að fara að nota. Ég er búin að tengja það við tölvuna með USB kafli eins og þið sjáuð og hérna sem sagt eins og sjáum þetta er þá USB tengið. Hérna er sem sagt ef við ætlum að hérna, tengja þetta við rafmagn beint, þá myndum við nota þetta hérna input. Núna er sem sagt borðið að fá rafmagn gegnum USB snúruna. Örgjörnst sjálfur hann er hérna niðri, hann er frekar lítill. Svo erum við með hérna þessa hérna pinna sem eru sem sagt hérna uppi, hérna eru 14 digital pinnar og hérna niður eru síðan analog pinnar sem við ætlum að nota minna, við ætlum að einbytta okkur að hérna digital pinnunum. Nú svo fylgir sem sagt sérstakt þróunarumhverfi sem að er hérna open source sömuleiðis, rétt eins og vélbúnaðurinn, það er sem sagt að teknikarnar að þessu borði þær eru hérna fáanlegar sem sagt án kostnaðar en svo getum við keypt sem sé þessa græjur frá ýmsum framleiðendum sem eru það búnir að taka þessar hérna teknikar og smíða svona borð út úr því. Nú hérna þróunarumhverfið það er sem sagt líka open source og þá hérna þið þurfum við þá að sækja það með því að fara inn á skoðum hérna undir download. Hérna erum við með sem sagt þrjár útgáfur þá fyrir Windows, Mac og fyrir Linux og svo getið líka hérna sótt ykkur source kóðan ef þið myndu vilja það. Og þið þurfum við að sem sagt bara unzipa þessu í einhverja möppu og það þarf ekki að keyra einhverja install, það er bara unzipa í möppu og þá er maður komin með þessan þarf. Svo pluggum maður tækjun í og fyrir þau ykkur sem eru á Windows þá þarf að segja að hérna þá þarf að segja við Windows hvaða driver að við ætlum að nota. Og það gerum við með því að fara hérna í sem sagt computer, hægri smell það velja manage og förum þá í hérna computer management, þar veljum við til vinstri hérna device manager. Hérna erum við sem sagt með lista og það mér hefur sýnst að vera nokkuð mismunandi hvar Arduino kemur inn. Hérna er það undir ports. En mér sýndist að undir einhverjum kringstum hefði það komið inn undir other devices. Og hérna sjáum við að ég er hérna með sem Arduino Uno sem er á COM4. Við þurfum að muna það upp á setjum tíma að gera. Og sem sagt þegar þið gerir þetta í fyrsta skipti þá þarf að hægri smelli hérna að velja update driver software. Og nú er það þannig að sem sagt, ég var búin að sækja þetta áður og ég var búin að sækja sem sagt og unzipa hérna umhverfið og það út er því kom þetta hér og þar á meðal er mappa hérna sem heitir drivers og ég þarf sem sé í fyrsta skipti þá þurfti ég að velja hérna update driver software, velja hérna browse my computer for hérna driver software og velja þar gefa möppuna sem sagt er þessi hérna.
Drivers. Og þá finnur Windows út hvar driverinir eru og ætti allt að vera í góðu. Þannig að þið þurfum að gera þetta bara mjög fljótlega eftir að þið eru búin að plugga tækjun inn. Það þarf fyrst að plugga því í samband. Nú síðan þá er hérna þróunarumhverfið, það er bara arduino.exe. Við bara opnum það og ég var enda búin að opna hérna nokkur forrit áður fyrir. Og við sjáum til dæmis að það sem kemur upp hérna, semst fyrsta forritið hjá mér, það er nú líklega ekki þannig hjá ykkur. Þið þurfum líklega að fara hérna í File, Examples, Basics og velja þar Blink, sem sagt var það sem ég var búin að opna fyrir. Það vil þannig til að Blink er semst fyrsta forritið sem að, eða það er það forrit sem að er keirandi á Arduino eins og þið fáið hann í hendurnar. Þannig að leið og þið eru búin að plugga honum í samband þá ætti það að sjá ljós blikka. Það sést vantilega ekki hjá mér vegna þess að ég var búin að setja annað forrit áðan. En ég myndi byrja á því að velja hann að taka hérna sem heitir Verify sem að gerir ekkert annað en að þýða forritið og hérna sem sagt búa til eins og svona executable sem virkar fyrir Arduino borðið. Svo gerum við upload. Og þá sem sagt er þetta hérna forrit sent eða sem sagt niðurstaðan úr þýðingunni er sendi yfir á Arduino borðið til að það sé hægt að hérna keyra það þar. Og þá ætla ég aftur að skipta yfir á hérna webcamið og sjáum núna að það er hérna lítið ljós á borðinu sem er farið að blikka með cirka einna sekundu millibili. Því það er það sem að þetta forrit gerir. Ef við skoðum það hérna struktúrun á því þá erum við annars vegar með sem sagt setup fall sem er keyrt einu sinni þegar að forritið hefur keyrslu. Og það er bara gert fyrir okkur. Við sjáum hvergi main fallið, við höfum ekki einu sinni aðgang að því. Við höfum bara þessi tvö föll. Setup annars vegar og loop hins vegar. Og loop er sem sagt fall sem er kallað í aftur og aftur og aftur. Alveg þangað til að við slökkvum á tækinu eða í versta falli ef það skyldi hérna krassa. En samt í setup þar þurfum við að framkvæma alls konar frumstillingar. Í þessu tilfelli þá er hérna kallað á fall sem heitir pin mode og það segir einfallega að við ætlum að nota pinna 13 fyrir output. Að við ætlum að skrifa út á hann. Og í loop þá erum við að gera það nákvæmlega það. Við sem sagt notum fall sem heitir digital write til að skrifa út á pinna 13 og skrifum annars vegar út high og svo gerum við hérna delay í 1000 millisekundur eða eina sekundu. Og skrifum síðan aftur, hérna, nema núna skrifum við low, þannig að þá erum við raun að hérna kötta á strauminn út á port 13, eða svona má segja, og svo gerum við aftur delay. Þannig að það er sem sagt, við erum að skiptast á að sjá ljós hérna sem sagt í eina sekundu og svo slokknar í eina sekundu. Nú er það þannig að sem sagt, ok, við erum að senda þarna út á sem sagt port, eða út á hérna pinna 13, og það er nánar tiltekið pinni sem er hérna, þið sjáu númerin, þau eru hérna fyrir neðan og sem sagt 0 er hérna lengst til hægri frá ykkur séð og 13 er hérna efst uppi, það er reyndar hérna þriðja gat sem sagt frá vinstri. Næstu tvö eru jörð annars vegar og svo eitthvað annað sem ég man ekki hvað er. Og sem sagt þetta tiltekna ljós sem við sjáum blikka þarna, það er þess eðlis að það hérna það er hérna tengt við port 13 eða við pinna 13 afsakið. En það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að taka svona einn auka hlut sem að hérna er LED sem sé sem að við sjáum hérna. Þetta er sem sagt lítið ljós sem að fylgir með í þessum pakka og það eins og við sjáum þá er það með tvo mislanga víra. Og í þessu tilfelli fyrir þetta ljós þá er það þannig að lengri vírinn er sem sagt input eða hérna tekur inn straum og styttri vírinn er jörð. Þannig að núna ætla ég að tengja þetta bara beint í borðið, það sem sagt er hægt fyrir allan að suma hluti. Þannig set lengri vírinn í port 13, í pinna 13 ásakið, og styttri vírinn í þann við hliðina sem er sem sagt jörð. Og þá sjáum við að það blikkar. Og ljósið er reyndar frekar skært. Og þið sjáum við líka að þessi ljós þau blikka hérna jafnt sem að bendir til þess aftur að hérna að litla ljósið þarna það er bara beintengt við hérna pinna 13. Ég ætla að taka þetta af aftur. Við vorum búin að gera þetta allt saman hérna. Og já, við sem sagt hérna eins og þið sáuð að þessi kóði sem við erum að nota hérna, hann er mjög svipaður C++. Þetta er ekki alveg nákvæmlega C++ en svona nánast, skulum við segja. Það er hérna linkur yfir á sem sagt
reference fyrir þetta hérna forritunar mál. Og hérna eru þessi föll sett upp á loop, svo eru hérna þessi hérna control structure sem þið þekkið bara beint úr C++, þetta eru nákvæmlega sömu eins og þar. Og þetta með hérna með comment og semikomur og blokkir og operator og allt svoleiðis og hérna helstu gagnatög sömuleiðis. Nú, og svo þessi fastar hérna, high og low, input og output og svo framvegis og svo föllin sem við höfum yfir að ráða eins og þessi hérna digital write sem við vorum að nota áðan og ýmis hérna fleiri föll. Við sjáum hér hvað er sem sagt í boði. Það er hægt að sækja síðan ýmsa aðra pakka með hérna fleiri föllum ef að þess þarf en þetta ætti náttúrulega að duga okkur svona í bili. Og sem sé, eftir þegar þeir eru búin að opna þá skulle endilega fara í examples og skoða ykkur þar aðeins um og við sáum þarna blink forritið en það sem þetta er hjá ykkur hérna inni í Arduino borðinu í upphafi. Þetta vorum líka búin að sjá, við notum sem þetta verify takkan til þess að hérna að gera build og svo sem sagt notum við upload til þess að senda forritið yfir á Arduino borðið þar sem það keyrir. Og já, við sem þetta erum að nota eða í þessum heimi þar er nota fyrir bara hérna eða hugtakið skets í staðin fyrir program sem sé. Nú aðeins varðandi hérna það hvaðan borðið fær rafmagn. Það sem sagt fær rafmagn í gegnum þessa USB snúru sem að hérna er tengt hérna við hérna PC-vélina sem ég með. En við gætum alveg, ef við vildum, látið þetta borð keyra bara á einföldu batterí, bara 9 volta batterí. Hérna er sem sagt síða sem sýnir hvernig við getum búið til tengi fyrir það, ef við kunnum að hérna lóða. Og þá sjáum við að við getum látið þetta borð bara sem sagt, eftir að það er búið að uppfæra hérna, hugbúnaðin, þar að við erum búin að senda forritið sem við ætlum að láta keyra á borðinu, við erum búin að senda það yfir með USB, kaplinum, það getur bara tekið hann á sambandi, sett hérna batterið í samband og þá keyrir þetta alveg eins og það er að gera núna, syns ég. Þannig að það er ágætt að átta sig vel á þessu, að samt Arduino borðið, það þarf ekki á tölvunni að halda, nefnum bara rétt á meðan að við erum að senda forritið yfir úr hérna þróunarumhverfinu yfir á Arduino borðið. Nú svo eru þessi pinnar eins og ég hef búin að tala um áður. Þeir eru sem sagt í raun eina leiðin sem við höfum til þess að vera með input og output á hérna tölvum þá eru við með flottan skjá og lyklaborð og alls konar fleiri græjur en það er ekkert slíkt á þessu, þetta er bara svona einfalt tæki. Og þetta eru sem sé, við erum með hérna eins og ég sagði aðan, hérna 14 digital pinna sem eru hérna að ofanverðu, númeraði frá 0 og upp í 13 og svo hérna fyrir neðan eru við með annars vegar 6 analog pinna og svo 6 aðra þar að auki, þar að veru hérna 2 sem eru jörð, þessi fyrstu 2 ef maður rétt, nei fyrir ekki, það er sem sagt pinnar hérna 2 og 3 frá hægri og svo eru pinnar 4 og 5 output af 5 voltum og svo 3,3 voltum ef maður rétt. Við munum mest nota hérna digital pinnana hérna ofan. Og eins og við komum fram, þarna þegar vorum að skoða setup fallið á þann, að þá sem sagt þurfum við að hérna að skilgreina þar hvaða pinna við ætlum að nota og hvort að það er input eða output. Það er enda þannig að sem sagt default er hérna input. Þannig að við getum sleppt í að lýsa því yfir í setup fallinu að við ætlum að segja að pin mode fyrir tiltekin pinna sé input. Það má sleppa því en það er auðvitað betra að vera explicit og bara taka það stýrt fram. Lista upp alla þá pinna sem við ætlum að nota og hérna og segja hvort við ætlum að nota þá fyrir input eða output. Til þess að hérna eiga samskipti við þessa pinna þá sem sagt þurfum við síðan að nota þessi föll sem að við höfum yfir að ráða sem eru þessi hérna digital read, digital write og svo analog write. Og digital föllin þau eru bara að vinna með raun on off gildi eða high og low. Og hérna eins og við sáum í þessu hérna blink forriti. Þannig að við getum semst annaðhvort verið að hérna skrifa high og low með hérna digital write og svo getum við nota digital read til þess að lesa hvort að um sig að ræða high eða low. Sem við notum til dæmis síðar þegar við förum að vinna með hérna takka því þá eru hérna
takkarnir þeir eru annarkvort on eða off og þá get, notum við þetta. Analog og write notum við hins vegar þegar við ætlum að, hérna, geta skrifað fleiri með mismunandi tölur. Analog og write það er ekki bara on off heldur, þá getum við skrifað gildi sem á bilinu 0 upp í 255. Og við getum skrifað það sem sagt fyrir tiltekna pinna sem þessir hérna PMWAF og ef þið skoðið sem sagt móðurborðið eða Arduino borðið þá sjáið að fyrir tiltekna pinna það svona hérna tildamerki það ekki mínus eins og kemur fram á glærunum heldur tildamerki fyrir framan og það sem sagt hjá okkur þá var það 3, 5, 6, 9, 10 og 11 sem að við getum notað fyrir það. Og hérna þannig að sagt, það að kalla á analog write fyrir sagt, aðra pinna mun ekki virka. Og hérna eitt af því sem við getum notað í sagt, fyrir þetta, það eitt dæmi sem að kemur með hérna með borðinu, það þetta svo kallaða hérna fade dæmi. Þetta sem sagt forrit sem við getum uploadað sem að hérna tekur eitthvað ljós og lætur það sem sagt lýsast hægt og rólega upp í hérna topp og svo fer það aftur niður. Og við skulum kannski bara hérna skoða hvernig við getum hérna látið það virka. Ég ætla sem sagt að upplota þessu forriti hérna og skulum skipta hérna yfir í digitalmyndavélina líka. Svona. Þannig að skoða hvað gerist þegar ég ít á upplot. Þá sjáum við að það sem sagt hættir að blikka væntanlega hérna og sem sagt það fara önnur ljós að blikka sem að segja að það eru samskipti í gangi. Nú hættir þetta ljós að blikka en það ekkert lengur að gerast á pinna 13, nú verður að nota pinna 9. Hann sem sé hérna leyfir analog write en pinni 13 gerir það ekki. Og það sem þetta forrit gerir að það hérna lýsir í fyrsta lagi yfir tveimur svona global breytum sem að önnur ætlar að stjórna því hversu bjart ljósið þetta þá þá tala sem á að vera frá 0 upp í 255 og hin talan sem segir hversu mikið á að hérna breyta styrkleikanum í einu. Og þannig að við breytum 5 í hvert skipti, þannig að í loopfallinu sem sem sagt keyrt í hérna sem sagt í lykkju og keyrt aftur og aftur, að þar byrjum við að því að skrifa út á pinna 9 gildi sem í brightness breytunni sem þá 0 í fyrsta skipti og svo er brightness breytan henni er hérna breytt í samræmi við fade amount þannig að hún verður þá 5 í næstu umferð og svo er beðið í 30 millisekundur til þess að þetta gerist ekki allt og hratt, annars myndum við valla sjá sem sagt að ljósið myndi svona fara upp. Og svo þessi if-setning hérna, hún einfaldlega gerð hún sett hérna til þess að passa upp á það að þegar við erum komin upp í 255, að þá sagt, snúum við feitamant við, þannig að það verður þá mínus 5, þá fyrir við niður og svo þegar við komum aftur 0, þá snúum við aftur við og það verður plus aftur. Og við skulum skoða hvernig þetta lítur út og nú ætla ég ekki að nota, hérna, nú ætla ég ekki að tengja ljósi beint í borðið, heldur ætla ég að nota þetta hérna breadboard, sem sem sagt partur af hérna, þessu hardveri sem að fylgja með í pakkanum, sem við skoðum betur eftir. Þetta notum við sem sagt í staðinn fyrir það að lóða. Við ætlum ekki að gera neitt svoleiðis í þessu verkefni. Og þetta ágætt til þess að búa til svona prototípu þannig að við getum hérna pluggað svona íhlutum saman á einfalda máta. En svo aftur þegar við kannski varum að fara að búa til alvöru vöru þá myndum við nú hérna fá alvöru borð sem við þyrftum að lóða hlutina við og ganga almennlega frá þeim. En þetta ágætt fyrir hérna fyrir okkur svona fyrstum sinn. Og þannig erum við með fullt af svona hérna, inputum eða götum og það virkar þannig að sem sé sérhver röð hérna, sem sé þannig að koma svona 5 göt í röð og þau tengjast innbyrðis. Eða skoðið hérna síðuna sem að ég bendi á hérna inn á Sparkfun að þá sjáum við að það eru svona málum hérna rendur þarna á bakvið og það sjá til þess að þetta tengist. Þannig að semst, aftur það eru semst, þessar 5 hérna saman. Næstu 5 það eru mynda svo nýja einingu og svo hérna hinum megin við miðjulínuna koma aðrar 5 sem að tengjast. Og það sem ég ætla að gera núna, að við skulum fara hérna yfir í þetta hérna, fade example.
Já, ég er búin að upplota þessu og ég ætla að láta sagt, þetta LED ljós sem við vorum með áðan. Sagt, þetta hérna, ég ætla að tengja það við þetta breadboard. Og aftur það er sem sagt, ég tengi þá lengri endan sem er inputið í fyrstu röðina og styttri endan sem er jörð í röðinu með 2. Síðan tek ég víra og tengi þá við í fyrsta lagi sem sagt, við hérna röð 1 og það fer þá í pinna númer 9. Og það þarf að vanda sér svolítið við þetta. Svo nota ég næsta vír til þess að setja hann í sem sagt, röð 2 sem fer þá í sömu röð og styttri vírin í ljósinu. Og hann fer þá í jörð eða ground. Og þarna sjáum við að hérna, ljósið það sem sagt, það fer upp og niður. Þannig að þarna sjáum við hvernig það virkar. Ég var sem sagt búin að upplota þessu forriti þarna yfir. Nú og hérna, og eins og ég var búin að tala áðan, ef ég maður rétt, að þá hérna, ef við skoðum kannski betur eftir, við gætum þurft að nota viðnám til þess að hérna, breyta því hversu hérna, sterkt ljósið verður. Nú það eru ýmsir auka hlutir aðrir en þessi sem við vorum að skoða þarna, heldur en þetta einfalda LED sem að kemur með hérna, þessu kitti. Við skulum renna yfir það í stuttu máli. Við erum fyrsta lagi með hérna, sem sagt, sensor sem að hérna, skynjar ljós og þá hann getur sem sagt, sagt okkur hversu mikið hérna, birtumagn hann er að hérna, skynja. Við erum líka með hitamæli sem að segja okkur bara hvað er heitt hérna inn í herbygginu eða sem sagt gefur mismunandi gildi eftir því hver hitin er inn í herbygginu. Svo er þessi hérna flex sensor, hann sem að við skulum líka skoða aðeins. Það er sem sagt nánar tiltekið þessi hér. Hann sem sagt getur hérna svignað svona og þá gefur hann frá sér mismunandi output eftir því hversu mikil sveigjan er. Mér minnir hann reyndar virkið nú samt bara fyrir flex í aðra áttina. En það er nú önnur saga. Nú, svo er það þessi hérna soft pot sem að hérna er svona eins og svona snertiskynjari. Þá getum við sem sagt sett hérna fingurinn á þetta hér og sem sagt hann gefur mismunandi output eftir því hvar fingurinn er hérna staddur. Og það er fleira, við erum líka með þennan button sem við ætlum að nota, hann er sem sagt gefur bara on-off, við getum spurt hann, er kveikt á þér eða er slökkt. Og svo höfum við þetta hérna knob eða sem sagt svona hérna snúningstakka sem við getum snúið og þá breytist outputið út frá því. Svo eru hérna output hérna tæki, já sem voru komast, við erum búin að sjá þessi hérna LED ljós sem eru mjög einföld. Svo er þetta hérna sem er sem sagt þriggja lita ljós. Það getur hérna gefið frá sér rauðan, grænan eða bláan og svo einhverja blöndu af þessu. Og við eins og við sjáum sem sagt, sáum á myndinu þetta væntanlega að við erum með hérna fjóra víra, þar af er einn sem er lengstur og í þessu tilfelli þá er það jörðin. En hinir sem sagt eru hérna þá er þá einn vír fyrir rauðan og einn fyrir grænan og einn fyrir bláan. Við skoðum hana betur eftir. Og svo er þetta 7-segment LED sem ég talaði aðeins um, sem var bætt við aukalega, sem er ekki partur af þessu kitti svona upphaflega. Og fyrir alla þessa hluti þá gildir að það borgar sig að kíkja á þetta sem heitir hérna datasheet til þess að fá að vita nákvæmlega hvernig hluturinn virkar og hérna þetta er nú reyndar ofta ansi svona hérna kryptik en vonandi er nú ofta hægt að finna svona það sem að þarf þarna. Og þetta, sem sagt, við vorum búin að skoða þennan hérna, eins og segi, þessi er með, hérna, með tvo víra, annar er lengur en hinn og í þessu tilfelli þá er sávír inputið en styttri vírin er jörð. Og við vorum búin að skoða blink hérna forritið, þannig að við veitum hvernig það virkar. En hérna, sem sagt, ef við viljum minnka birtumagnið þá getum við notað viðnám. Það fylgja, sem sagt, hérna viðnám með í þessum pakka. Og skulum kannski ég mitt skoða það hérna með þessum pokum sem koma hérna. Hérna erum við með poka sem er með viðnám sem eru 330 ohm. Viðnám eru mæld í ohmum.
Og svo er annar póki sem er með viðnámum sem eru hérna 10 kílóum. Og ef þið skoðið þau þá eru svona litlar rendur á viðnámunum og þessar rendur segja til um sem sagt, að ef við erum búin að, hérna, að tína pókanum þá er hægt að hérna, lesa það út úr röndunum hvað viðnámið er öflugt í raun og veru. Og við sjáum hérna á þessari mynd að hér er búið að tengja einfalt LED við borðið beint eins og ég gerði áðan. Og hérna, en þó þannig að það er búið að setja viðnám hérna á milli. Þannig að, að pinni 13, hann sem sagt fer út í viðnámið og passar upp á að það hérna, sem sagt vegna þess að outputið út úr þessum pinna eru ef við maður rétt 40 milliamper, en hérna, LED ljósið það því nægir að fá 16 til 18 milliamper. Og hérna verið að tala um að það þyrfti, já, 220 óma viðnám. Þannig að við notum 330 þá þýðir það einfaldlega að ljósi verður aðeins minna hérna bjart eins og heldur að það ætti kannski að vera en svona sleppur alveg fyrir hótt, alveg eins og það sleppur að setja ljósi beint þá verður bara svona heldur skærara fyrir vikið og þennan sem sagt var ég búin að minna staðins á þennan allir þýðir sem þetta nota í verkefninu og þá er það bara aftur að sagt, lengst í vírinn er jörð, við þurfum að passa að hann sé tengdur í jörð, en hinir eru sagt, þá rauður, grænn og blár. Og það er aftur að þið þurfum að skoða hérna, datasíti fyrir það. Nú eða bara að prófa okkur áfram, þið getið bara að nota til dæmis blink dæmið og hérna, tengt þá sérhverna þessum hérna, pinnum við hérna, pinna 13 eða sérhverna þessum vírum við hérna, pinna 13. Og séð hvers konar ljós er að koma, hvort það er rautt, grænt eða blátt. Og aftur, ég held að það gæti borga sig að nota viðnám fyrir þetta, því að þetta ljós það verður jafnilega ennþá bjartara heldur en fyrir þetta einfalda LED. Svo er það takkin sem við ætlum að nota. Og hann er sem sagt þannig að við tengjum hann hérna við jörð annars vegar og við hérna analog 5 volt hins vegar. Aftur, við skulum skoða það. Það er sem sagt þannig að analog 5 volt það var hérna pinni sem var hérna niðri og er merktur sem 5 volt og svo er jörð þar líka við hliðina reyndar 2 ef maður rétt. Og þannig að sem sagt, fyrir þennan pinna eða fyrir þennan tiltekna hérna í hlut þá sem sé, við skulum kannski bara taka þetta hérna því við erum hægt að nota þetta hérna dæmi og út með þetta. Og við skulum tengja þennan takka í borðið. Og ég set sem sagt takkan, hann fer beint yfir miðjuna, þannig að við getum verið með mismunandi víra sikkur megin. Og hann á að passa hérna, við þurfum kannski að hnika vírunum eða hérna pinnunum á honum örlítið til. En sem sagt bara svo að það sjáist kannski betur, að ég set sem sagt þannig að takkin sjálfur hann fer hérna, svona, hann fer þarna á miðjuna þannig að vírarnir öðrum megin lenda svona hérna megin og hinir svona, ég vona að þetta sjáist sæmilega og sem sé, það sem við þurfum svo að gera er að við þurfum að tengja, eins og ég segi og þetta er reyndar útskýrt ágætlega í þessari, hérna í þessum tutorial hérna sem er inn á Arduino, við sjáum það hér er þetta sett upp annar sem sagt pinnin hérna við notum vír til þess að tengja við hérna skoðum þetta aftur tek þennan rauða set hann sem sagt í 5 volta pinnan hérna og set hann í línu við sem sagt þennan við hérna pinnan hérna vinstra megin. Síðan þá tökum við jörð og við skulum nota svartan fyrir það, mér sýnst að það sé svona almenna venjan og við tengjum sem sagt jörð í hérna í ground annars vegar og við ætlum ekki að tengja jörðina beint í hérna í hinn pinnan heldur í næsta sem sagt fyrir næsta við hliðina og notum síðan hérna viðnám til að setja hérna á milli. Og þarna er verið að nota 10 sem sagt
kílóóm hérna viðnám, þannig að við skulum taka eitt slíkt og ég held að ég sé mér sem með það hérna og þá tengjum við það þannig að það fer þá og þetta sést kannski ekki sérstaklega vel en sem sagt annar endin á þessu ómi fer þá í röð 1 sem að tengist þá við hérna pinna sem slíkan og hinn endin fer í röð 2 og tengist þá við jörð eða vírin sem að ég tengdi þannig við móðuborðið. Og síðan þá þurfum við að tengja semst einn víri viðbót og hann fer þá í annan kvotn pinnan þarna fyrir ofan, semst hinum megin. Þannig að við sný þessu hér svona einhvern veginn. Það sést kannski ekki alveg nógu vel hérna. Svona. Að þá setjum ég vírin annarkvort hérna vinstra megin eða hægra megin. Og það skiptir sjálf sér ekki í máli hvort það Og tengjum síðan við einhver pinna á hérna digitalhliðinni. Hérna tengi ég við pinna 8 til dæmis og þá notum við sem sagt digital read á pinna 8 til þess að spyrja hvort hann sé uppi eða hvort hann sé inni eða úti. Eða sem hvort hann skilur okkur high eða low. Og gott eða er ekki meira að segja dæmi um það hérna. Og sem sagt þegar að við vorum að prófa þetta hérna fyrir ekkert löngu síðan þá kom það þannig út að sem sagt það er náttúrulega kallað þetta logislega oft og sem sagt svo leið og notandinn ýtir á takkan á hérna hér að þá sem sagt breytist staðan úr því að vera hæ yfir í ló og hérna þetta gerist allt svo hratt að það borgaði sig fyrir okkur að setja svona örlítið delay inn í loopfallið eftir að við vorum búin að gera þetta þannig að notandinn annars vorum við að fá svona auka hérna auka boðum það að staðan hefði breyst. Og sem sagt hérna besta leiðin til að gera þetta virðist vera svo að hérna búa einfaldlega til hérna breytu sem að man hver var síðasta staða á takkanum hvort það var high eða low og síðan berum við það saman við sem sagt mælinguna sem að við fáum út úr digital read og ef að það er munur þá sjáum við ok, það er komin ný staða á takkan og hérna og getum þá sem sagt brugðist við í samræmi við það. Þannig að þá ættið að hafa svona hugmynd hvernig þetta virkar. Og svo það þessi hérna 7 segment LED og hann kannski svona einn af flóknastur af þessu. Það hérna eru sem sagt 10 vírar, ég ætla að athuga hvort ég geti, ef við skoðum þennan LED hérna, við sjáum að það eru sem sagt 10 vírar, 5 uppi og 5 niðri. Og svo við skoðum hérna hinum einn að þá sjáum við það að sem sagt, það eru þarna tveir punktar sem eru niðri. Punkturinn vinstra megin enn og reyndar ekki notaður, hann er sem sagt einhverjum ástæðum, þá hérna er hann ekki tengdur. En svo erum við með sem sagt þá hérna 7 línur og 1 punkt sem við getum stjórnað. Og það er sem sagt þá 8 vírar, þarna hinum einn, sem að stjórna þessum 7 línum og 1 punkti. Og það eru nánatiltekið, pinnarnir sem eru hérna... sem því að allir pinnarnir nema miðjupinnarnir þannig að pinnar já, sem eru þarna í miðjunni þeir hérna við þurfum að tengja þá öðruvísi og til þess að hérna að fá ljós og skulum kannski tengja þetta aðeins þetta er smáeis handavinna að fá þetta til þess að fungera ég ætla að taka þetta hérna úr sambandi Það borgar sig reyndar að rétt að taka það fram, borgar sig að fara alltaf varlega með þessa hluti og sérstaklega að passa að það sé ekki vírar að hérna, þvælast undir Arduino-borðinu því að þar er náttúrulega allt, hérna, allt saman tengt sem sé. Nú við getum tengt þennan hérna bara beint ofan í brettborðið eða hérna brauðbrettið. Það er þó þannig að það mun alltaf verða svolítið erfitt að hérna, nálgast... Þannig að ef ég seti hann hérna alveg niður að þá get ég sett víra hérna fyrir ofan til að tengjast þá vírunum 5 sem eru hérna ofanverðu en ég kemst eiginlega ekki með góðu móti í það að setja víra hérna neðan. Þannig að þá þarf ég að lifta honum aðeins upp hérna megin samt þannig að hann tengist í og þá get ég tengt þetta hérna. Og sem sagt, ef við sjáum hvar vírarnir tengjast, þá þarf ég að setja hérna í vantala í röðu nummer 2.
Og þetta myndi þá vera pinni 1, þetta hérna er sem sagt erum við með neðri línuna og ég ætla að tengja hann bara beint í pinna númer 0. Og svo myndi ég halda svona áfram, ég tengi síðan hérna pinna númer 2 sem er næsti við hliðina í pinna númer 1 og svo framvegis. Síðan sleppi ég pinna 3 allan í augnblikinu. Tek síðan pinna 4 og eða sem þetta hérna, jú, pinna 4 og tengi hann þá í pinna 2 hér á tækinu. Og svo framvegis. Svona myndi ég gera fyrir sem þessa 8 pinna. Síðan þá hérna þegar að því er lokið, þá á ég eftir að tengja sett miðju pinnana. Og það ger ég þannig að ég sem sagt set þá vír í miðjuna, svona, báðum megin og tengi í einhverja röð, hérna. Ég set líka í miðju pinnan hérna hinum megin, tengi í sömu röð. Og svo að lokum þá tökum við sem sagt vír og tengjum í þessa röð og setjum í hérna einhvern pinna hér, segjum bara pinna 10 svona sem dæmi. Og sá þarf að vera þannig að við köllum erinn á hérna digital write á hann með hæ og sem sagt, þannig að, og erum svo ekkert að hreyfa við því neitt eftir það. Inn í loop-fallinu, þegar við ætlum að stjórna því að hérna ákveðnir hlutar af þessu segmenti, af þessu hérna 7 segment LED hérna lýsist upp, að þá myndum við kalla á hérna digital write á þann tiltekna pinna, þar að segja til dæmis hérna pinnin 0 sem ég var að tengja hérna fyrst, þar að segja fyrsti pinni hérna lengst til vinstri, sem ég held að stjórni neðstu hérna línunni, ef ég maður rétt, á þessu ljósi, að þá myndum við segja, sem sagt, digital write 0, low. Og já, gott ef að maður, og líklega er ég að gleyma því að við þurfum að byrja líka á því að kalla á digital write á alla þessa pinna og high, alveg eins og við köllum á digital write high fyrir þessa hérna miðjupinna sem að sem sagt ég var búin að tala eins um. Ég vona að þið hérna finni út úr þessu því að hérna, þetta er náttúrulega ansi stór partur af þessu verkefni að stjórna þessum hérna en þið ættu að geta fengið aðstoð hjá öðrum við að finna út úr þessu ef þið lendið í vandræðum. En þá er ég svona búin að kannski fara í gegnum það helsta. Þannig kannski það væri ekkit vitlaust að hérna gera þetta þannig að við sjáum sem sagt hvernig þetta virkar. Ég ætla sem sagt að opna hérna. Tökum bara þetta hérna fade example og skulum bara gera save as og við setjum bara hérna og segjum bara hérna 7 segment test. Skulum sjá hvort ég ná ekki að hérna gera eitthvað hérna og ég ætla semst hér að stjórna því að það sé output á pinnum 1 og upp í 10 í raun og veru. Eða sem 0 upp í 10, 0 upp í 9, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 og 9. Þetta mætti líka gera í lykkju að sjálfsögðu og hérna við getum þetta gert það, við slúmum kannski þannig að einfalda málið aðeins. Svona og þá breytum við þessu hér líka, þetta sé ásakið í, þannig að við hendum þessu hérna. Síðan þegar þá ætlum við sem sagt í raun að hérna, þá erum við að sjá. Já, nei, ég vil að þetta er bara að vera 9 pinnar, þannig að ég ger þetta svona. Það eru sem sagt hérna 8 pinnar sem að stjórna þessum tilteknu segmentum og síðan hérna einn sem að tengist þá við báða miðjupinnana. Og svo hérna skulum við bara búa til aðra lykkju. Ég held að borgar sig að lýsa fyrst yfir sem sagt pinnmót á alla. En svo gerum við hérna
digital write i, high. Og hendum þessu hérna öllu saman. Þess að hafa hérna smá við stílei líka. Eða segjum bara 1000 millisekundur. Og þá ætla ég núna að hérna að henda þessu hér og segja hérna current pin jafnt og 0 og svo segi ég hérna digital write á current pin komma low og síðan þá segi ég bara hérna current pin plus plus til þess að hækka hann fyrir næsta og svo if current pin jafnt og 9 að þá setja hann aftur inn í 0 og hérna mætti náttúrulega nota módulus líka að sjálfsögðu. Við skulum athuga hvort þetta virkar, ég hérna verður að játa, ég hef ekki hugmynd hvort það gerir það. Þannig að það þarf reyndar, þá þarf að passa upp á að sem sagt, við sem að nota sem sagt, fyrstu 8 eða sem sagt, pinna frá 0 og upp í 8 sem eru þá 9 pinnar. Og sem þannig að sá síðasti 8 hann er alltaf í high en pinnar frá 0 og upp í 7 til og með 7 þeir sem sagt skulum að þá hvort það sé ekki í lagi þá. Já. Þannig að þetta er svona. Um leið hann fer upp í 8 þá vil hann fara aftur inn í 0. Þannig að við erum bara að sem sagt flakka á milli 0 og upp í 7 og svo aftur inn í 0. Og við skulum athuga á fyrsta lagi hvort þetta þýðist. Compiling. Já, það virðist hafa virkað. Og svo skulum við bara upplota þessu. Og þá sjáum við hérna hvað gerist. Að við fengum allan hérna ljós á fyrstu þrjá. Já, en þannig að það vantar síðan vírana fyrir hina. Þannig að það mjög eðlilegt að það skildi hafa klikkað, sem sé. Þannig að þarna sjáum við sem sagt, að þarna var ég að skrifa forrit sem var að stjórna innstökum elementum af þessum tiltekna hérna í hlut. Nú, það er síðan fullt af öðrum hlutum sem að geti gert að sjálfsögðu. Hérna er ég að telja upp nokkra hluti sem ég fann bara með einfaldri Google-leit. Þetta fannst mér frekar smart hérna að geta sem sagt, stjórna Arduino með hérna iPhone og þá sem sagt, hér er sýnt hvernig það er gert. Ef ég maður rétt og sjá, það þarf maður að kunna aðeins á að það að forrita fyrir iPhone-en líka. Láttum okkur sjá, ég man ekki hvort það var að mynda því einhvers staðar, nú ekki viss um það. Allafuna þá var hægt að, sem sagt, að gera alls konar kúnstir í gegnum það og svo að smíða róbót að sjálfsögðu, þá gera minn eitthvað svo leys, það er nú fleiri í hluti eins og gengur og hérna sjáum við að þessi gengur fyrir batterí og hérna er komin mótor hérna fyrir undirborðið og síðan hjól og robotinn hann þá er að stýra hjólunum ásakið, þannig að hér er ýmislegt þetta að gera klárlega og svo ef ykkur vantar sem sagt, að læra betur þetta þá er náttúrulega fullt af alls konar hérna, leiðbeiningum, bara hérna eins inn á arduino.cse hér eru svona tutorials sem að þið getið kíkt á og skulum sjá hvort það sé ekki hægt að fara bara hérna beint inn tutorial já, bara hérna undir learning og hér eru sem sagt hérna alls konar leiðbeiningar það hvernig sé hægt að hérna gera þetta þannig að ég mæli með því að þið kíkið á þetta og svona talað ef þið viljið stútir að það að fá aðra í hluti þá er það hægt og þá er hægt að kaupa bara út í næstu hérna verslun sem að selur það á annar borð það er hérna ein hérna í skipholti til dæmis ef ég maður rétt en sem sagt ekki að það sé neinn skilda þið getið bara nota þessa hluti sem að koma með og hérna stútir að hvernig þeir virkar og gert eitthvað sniðugt sem að hérna, ímyndunaraflið leifir ykkur. Þá ætla ég að segja þetta gott í bili og ég vona að þetta hafi hjálpað ykkur eitthvað við að hérna að vita hvernig þetta virkar. En eins og ég sagði þá verða auglýstir hjálpartímar í næstu viku þar sem þið geti fengið aðstoð við þetta allsaman.
en við skulum segja þetta gott í bili.